Oh, kaksikud. Ja Maria Ranna oligi meie lapsepõlve draama. Täpselt. Ma olen alati üleval. Always woke. They hate us because they ain't us. On üks tore, mõnus ja vahva juulikuu hommik ja mina olen tegelikult Postimehe majas kasutamas ära kõiki suvepraktikantide võimalusi ja boonuseid. Ja täna saan ma tegelikult juttu ajada ühtede väga ägedate tüüpidega, kelleks on Esko Brood, a.k.a. kaksikvennad Eskod, ehk pika nimega Raul ja Romet. Esko. Raul ja Romet on ühed Eesti ja tegelikult maailma filmimaastiku tõusvad tähed. Ja võibolla sa tead täpselt, kellest jutt käib, võibolla sellist nägid neid PSH story siljuti. Igal juhul saame me koos nendega täna rohkem tuttavaks saada. Hetkel elavad nad üldsegi Londonis, teevad oma magistrikraadi seal, aga oma esimese täispika filmivõtete raames on nad nüüd lühikseks ajaks Eestisse saabunud. Ja reaalselt mul on selline tunne, et meedias käib konkreetne tormijooks nende peale, et kes nendega esimesena oma video viin intervjuu jõuab ära teha. Ja ka meie osaleme sellel võistlusel. Nad mõlemad õppisid ka BFMis, seal ma ka tegelikult kohtusin nendega esimest korda, kuigi tõtuelda, see jäi meie esimeseks ja viimaseks kohtumiseks. Ma reaalselt olen neid rohkem elus kunagi näinud. Reaalselt üleeile ma vist sõitsin nendega linnas tõuksiga mööda ja siis me lehvitsime üksteisele, aga sellega meie kohtumised ka piirduvad. Ja kohe peaksid nad ka siia Postimehe majja hommikukohvile saabuma, nii et tulge ühinege meie jutuajamisega. Tere. No tere hommikust. Hommik. Oh yeah, good morning. It's gonna be a great day. Great day to be alive. Millised motiveerivad sõnad meile varasse hommikusse? Rääkige, kas teie jaoks nagu suvisel ajal, kell 12 läheb veel hommiku alla või te olete early birdid ja juba varakult üleval? Täna me vist ärkasime kell 11 või midagi sellist. Me oleme alati üleval. Always woke. Always woke, 24/7. Ma ei saa aru nendest inimestest, kes ütlevad, et nad ei ole hommiku inimesed, sest nad lihtsalt on laisad inimesed. No ma vaatan praegu screenshoti teie sellest Anna ja Stiili artiklist, kus siis on väga graatsiliselt välja joonistatud teie füüsilised erinevused. Mis sa pilud? Ja, ma vaatan ka pilti. Nii hea pilti. Ei, me lihtsalt... Vaatan isega tihti. See oli mul väikseks spikriks siin, et ma saaksin füüsilises mõttes teil vahet teha. Ja no ma võin kuulajatele saaduskatel öelda, et mind juba tõmmati tillist kadenaumikul. Ja nagu kui palju te teete seda, et ütlete inimestele valet püdi oma nimed? Kui keegi nagu, kes meid ei tunne, siis teda on nii lihtne prankida sellega. Aga sulle ma valdasime tõe, et Anne ja Stiil sai täiega pranki. Aga nüüd sa tead. Ei, naljakas on hea. Tihti peale arvatakse kumb on kumb. See on nagu 50-50 võimalus. Aga naljakas on see, et see läheb rohkem läheb viltu, kui läheb õigesti. Ja siis kui see läheb viltu, siis me oleme nagu... Siis me kasutame võimalust prankida. No ma mõtlesin, et kui ka Anna ja Stiilis on nagu terve skeem ametlikult välja lastud, et see peab olema nagu puhast tõde ja ma panin siia ka selle mõttega, et kuidagi nagu oma peas meelde jätta, aga ma saan aru, et alati peab olema woke ja valmis kergeks prankiks teie puhul. Ja võibolla see mingi kaitserežiim ka veits, et kui me ütlem midagi Rumeti nimelt, siis keegi ei saa mulle öelda midagi. Sest ma ütlen, et mina ei olnud seda, aga Romet ütleb, saab ka öelda, et ta ei olnud seda ja siis keegi ei teagi, kes mida ütles. Kui kõik nagu välimus kõrvale, et mis teid oma olemuselt kõige rohkem üksteisest eristab? Mina olen nagu Bruce Wayne, aga Raul on nagu Batman, selline erinevus, aga siis me vahepeal vahetame, kumb on Batman ja kumb teeb missioone. No te rääkisite kuskil, et tõite selle cat dog võrdluse. Kumb teist siis see kass ja kumb teist koer on? Jah. Oleneb päevast vist. Ma arvan, et ma olen rohkem kass, Romet on koer. Miks? Sest kass on targem. Ei tea. Aga jah, on küll see kass ja koer täpselt, ma arvan. Väikse ja suur Peetri dünaamika on ka meil veits. Aga me oleme mõlemad suured Peetrid vist. Ja on küll see erinevus vist jah, et on nagu vanem või kõikidel kaksikutel, keda me tunneme. On see sama dünaamika, et on vanem ja noorem, kuigi see vanuse vahe on üli väike. Ja kumb teist vanem on? Mina olen 13 mintsi.
Aga 13 minutit lausa, see on päris arvestatav aeg ju. Mingil määral on küll, et vanem vend peab rohkem võtma vastutust mingite asjade osas. Ma pesen rohkem nõusid ja pesu meie majas. Mis teil nagu mingi kõige suurem tüli on olnud või kuidas teil nagu need konfliktid välja näevad? Üks solvub, aga me ei räägi vist. Ja ma vist pole siis kunagi vabandanud üksteises. Aga ma ei tea, poistega on see, et nad võivad nagu minna väga marru ja siis nagu mingi tunni aja pärast on nagu, et ju keda me tatart või? Okei. Okay. Ja siis ongi korras. Ja mille üle te kõige rohkem üldse tülitsete? Meie elu on nagu oma vahel seotud, aga me oleme siiski erinevad tüübid vahepeal ja kui me nagu tahame teha eri asja, siis see vahepeal nagu põrkub see motiiv ja siis kui üks peab oma peas ümber mõtlema selle, mida ta tahtis teha, siis see on tüütu, äkki sellepärast. Ja üks tüli tuli nelle, äkki me olime mingi, me käin lasteaias vist isegi. Mul oli nagu mahlaklaas ja siis Rometi jõi selle kogu mahla seal klaasist lõpuni, aga see vist oli minu klaas, siis ma võtsin selle klaasi ja siis lähin talle vastu pead selle klaasi kaitki. Mida? Mul puudub selle mälupiltist. On teil sama sõpruskond ka või? Kuidas on nagu see isiklikus elus välja näeb? Jaa, et kui keegi on pisavalt norm inimene, et Rometiga läbi saada, siis ma saan temaga ka kohe läbi näiteks. Ja meil on nagu sõike peas võits nagu üli kiire airdropi süsteem. Eks kui ma näen, kuidas Raul räägib mingi inimesega, siis ma juba saan aru, mis on tema staatuspaar selle inimesega. Ja siis ma tean, kuidas sise rääkida selle inimesega juba. Kas teil nagu mingit sisemist soovi üksteisest nagu kuidagi eristuda ka on? Sest nii palju, kui ma olen teid vaadanud, te käite nagu päris sarnased riides on ju. Te näete nagu põhimõtteliselt ära vahetamiseni sarnased välja. Aga ma ise olen YouTube'is jälginud ühtsid kaksikud on ju head YouTuberid. Ja nendel on nagu kogu nende brändel üles ehitatud sellele, et neil on mingi sisemine soov üksteisest erineda. Et nagu just kui nende enda identiteet oleks kaotsi läinud sellest, kui sul on noh, sisuliselt koopia ise endast. Kuidas teil sellega lood on? Kes need YouTuberid olid? Toland Twins või? Toland Twins on ka hea näida. Need on Nikki ja Gabby. Ma ei tea, kas te saate neid. Beauty Guru erast. Üks on nagu siuke grungy u-vibe ja siis teine on full on princess elab nagu mingis väikses cottages. Okei, need on tüdrukud on ju? Jah. Okei. Võibolla see ongi rohkem tüdrukute teema. Ja me pigem vist oleme need see versioon, kes loeb neid, kui palju krõbuskeid on ja siis me sööme sama palju neid krõbuskeid, et üks ei läheks ülekaaluliseks või midagi. Meil on juba hea võime, et me näeme sarnased välja. See on nagu kasulik meile mingil määral, see super võime. Kui me teeks endale full erinevad songsid ja riided ja videganes, siis meil ei oleks nagu pointi väga või? Meil on tädi tütred on ka kaksikud. Neil oli täpselt see, et üks lõikas oma juuksed lühemaks ja siis teine värvis mustaks. Et need oleks nagu võimalikult erinevad. Ja. Kuigi mingi hetk küll Romet oli kiilakas, ma ei olnud, sest see nägi nii taun välja. Ja siis meil nagu sinna tegid piiri ette, et nii kaugele päris ei lähe. See oli vist mul sõber vist ajas nagu siit selle otsikuga selle tüki maha ja siis siit on nagu kui siit maas juba asja on läinud. No te käisite hiljuti seal kuulsusega kohtingul saates on ju, me rääkisime siin episoodi intros ka, et teie peale on just kui nagu mingi võidujooks lahti läinud, et kes kõik jõuavad teiega intekad ja videod ära teha enne kui te toimetama lähete. Ja te rääkisite seal, et teie esimene täispik film räägib just kui üleskasvamisest ja et see on ka see, mida te ise nagu hetkel kogete on ju. Võibolla asja on selles kaksikute fenomenis, aga ma olen väga huvitatud, millised olid Raul ja Romet väikeste lastajaaliste kaksikutena? Mini-eskod või? Mini-eskod, jah. Jah. Me olime suht full introvertid minu arust. Me nagu rääkisime ainult oma vahel või lastajas ka. Põhikoolis tegelikult ma hakkasin muutuma nendeks lahedateks kaksikuteks.
Enne seda olid mitte lahedad. Jah, see võttis aega, ma arvan. Või tegelikult see oli kogu aeg vist nagu lihtne saada sõpru, sest me olime alati kaeg kesi, siis kõik olid nagu kaksikud. Oh, kaksikud! Üksikute laste puhul, kui nad lähevad nagu EMS-ist või lasteaeda, siis nad on nagu oma mugavustsoonist väljas. Mm-hmm. Aga meie puhul, meie mugavustsoon ongi see, kui me oleme kahekesi. Nii et kui me läksime lasteaeda, siis meil oli nagu ikka lõpus, sest me olime alati koos. Meie bond muutus siis oli tugevaks, kui me olime vist teises klassis. Ja siis üks neljanda klassi tüüp, kes kogu aeg kiusas meid, tuli mingi peale kooli. Meiega jaurama ja siis ta oli meist 2 aastat vanem, aga me andsime 2 kesi peksa talle. See oli king mode lihtsalt. Ja seda võib siis pidada üheks nagu kogemuseks, mis just kui seda bondi nagu omakorda veel tugevamaks tegi. Ja ultimate bonding experience. Ma nägin ühte TikToki paar nädalat tagasi, mis rääkis sellest, et selline mõõdukas kogus lapsepõlve traumat on nagu otseses seoses sellega, kui edukas inimene on. Et kui sa oled nagu natuke pidanud ennast lapsepõlvest tõestama, natuke on sulle nagu antud maiku sellest, et sa pead nagu, noh, kas just nägema vaevaga ennast nii-öelda nähtavaks tegema, et siis sa ka suudad seda edukamalt teha tulevikus. Kuidas teil nagu kogemus sellega on? Kas te pidite ka ennast lapsepõlvest palju tõestama? Arvate, et see on seotud sellega, kus te täna olete? Jaa, kindlasti on. Ma arvaks ka, et kõik legendid või nagu erakordsed inimesed, nad on pidanud tulema kuskilt nagu sügavamast kohast või on pidanud nägema midagi rasket, mis on neid nagu, mis paneb neid tööle, mis paneb neid nagu oma eesmärkide eest võitlema äkki. Ma arvan, et meil oli sarnane. Kuna meie EMS töötas öösel, siis ta päeval magas ja paps oli päeval tööl, siis me vahepeal olime full on tsüklis nagu lihtsalt kodus EMS magas. Me hängisime, tegime kiirnuudleid ja vaatsime Cartoon Networki. Me läksime Rauliga ühte lühifilmid seeni filmima ja siis me panime kogemata ühe maja põlema. Terve maja. Seda ei ole enam olemas, seda maja ja seda materjali ka sellest filmist. Aga see oli nagu võimas hasart, mis tekis, kui me läksime liiga kaugele. Ja siis me äkki saime aru, kui kaugele me võime minna. Et äkki tuled seine on vaja natukene ettevaatlikumalt laastada. Nagu mingi hull paranoia. Sellepärast ma kustutsin kogu selle materjaliga ära. See leek lihtsalt kogu see võimustub kiirelt. Nüüd sa ei räägitud välja. Aga mis nüüd veel saatnud on? Kui me tegime ka äkki mõned YouTube videod, siis keegi vaatanud neid, siis ma vaatasin, et ära, Marial on nii palju võimusel. See Biff lihtsalt jaure mingi räägib ja vlogi peal. Me olime tegelikult täiega su hater club. Juhudi keerasite selle küsimus ümber praegu. Me olime just minemas rännakule teie lapsepõlve traumadesse. Ja Maria ränna oligi meie lapsepõlve trauma. Täpselt. Kaksteist aastat tagasi tabas ühte tavalist Eesti perekonda traagiline sündmus. Kuule, räägi natuke kirmsamalt, nagu mega lampam praegu. 12 aastat tagasi tabas ühte tavalist Eesti perekonda traagiline sündmus. Ma ei tea, midagi on ikka nagu puudu. Surm. Äkki üks lemmik, minu lemmikfilm, mis me oleme teinud. Me oleme tegime enne BFM-i, kui me olime vist 18. See oli nagu essa proper film, mis me oleme teinud, aga see alati saadab meid, kui me teeme järgmist filmi. Kuna selle me tegime ilma mingite väga teadmiste või eelarvete, aga selles on nagu see säde sees või nagu miski, mis on tehtud puhtast naudingust.
kõik ülejäänud filmid, mis me teeme, need võiks ka olla nagu naudingust, mitte sellest, et raha põletada või midagi sellist. Mis selle filmi backstory oli? Selle nimi on Kõik oletused on välja mõeldud. See on YouTube'is ka. Backstory. Me töötsime kümne ajal ühes hot dogi putkas. Väga palju ei ostetud öösel hot doge. Siis me kirjutasime seda filmi. Aha, okei. Okay. Midagi veel mälestuste kuskilt arhiividest? Ma arvan, et üks moment, mis täiega mõjutas meid, oli see, kui me esad korda USA's käisime. See nagu nii südamesse. Me vist olime 10 siis, kui me läksime papsiga New Yorki. Kõik asjad, mida filmidest nägis, käis ringi nagu kael kogu aeg kukles, sest need majad olid nii kõrged ja... Ja Empire State ja see... Siis me ei tahtnud Times midagi Square. Muud süüa, me käisime ainult Mäkkis. See oli nagu top race. See on naljakas, et sa hakkasid USA-st rääkima, sest reaalselt minu järgmine teema oli teie USA seiklus siis, kui te raamatut käisite müümas. No te ütlesite, et see oli üks elu kõige raskeim kogemus. Rääkige täpselt, miks see elu kõige raskeim kogemus oli? Ja see oli vist raske, see tõmbab nagu nii haigelt sinna püramiidi sisse, et sa ei saa ise arugi nagu enne, kui sa sealt välja tuled. See oli nagu nii rutiinne töö, mis nagu mõrvas kogu... Äkki kõige raskem osa oli käia 6 päeva järjest 13 tundi rattaga USA tänavate vahel. Oh my God. Ja siis koputada uksi ja siis kõik. Ma arvan, et mingi 60% ajast inimesed olid nagu get out of here. I don't want any books. Ja see oli vist, mul oli minu arust siuke average mingi 300 koputust, nagu 300 vust. Äkki mingi 30 demo, 10 sit-downi. Sit-down on see, kus sa saad nagu sinna tuppa actually nagu näitama neid tooteid. Mm-hmm. Ja siis hea päev oli 1-2 müüki. Aga iga päev ei müüd ka. Ma panin vahepeal 20 päeva järjest nulli. Aga siis see oligi see raskus, et seal oli väga tugevat mentaalset game'i vaja. Et olla nagu motiveeritud iga päev, iga tund tegema seda edasi. See on huvitav, kuidas neid inimesi sinna nagu värvatakse, sest ma olen nagu minu ainus kokkupuude selle raamatu müügi kaltiga, on, et mind kunagi nagu keegi andis kellelegi minu kontakti ja siis ma sattusin mingi tädiga rääkima ja juba sellest ühest telefonikõnest oli nii raske nagu ennast vabaks saada. Järsku ma olin mingi Zoom calli kokkuleppinud, siis ma olin saanud Zoom callis, siis ma üritasin veenda, et ei, ma ei taha tegelikult nagu üldse USA-sse minna, absoluutselt. Ja ometi nagu juba nii väikse kontaktiga, they got you hukt reaalselt. Nagu, mis nagu mõtete või mõtteviisiga te sinna üldse nagu läksite või kas seda müüdi maha teile nagu mingi American Dreami või? Ja me olimegi need ponid, kes lihtsalt kohe me lihtsalt tahtsime USA-sse minna. Yeah. Aga see meie manager, kes meid rekruutis Paulus Karsoe, kes mängis kunagi seal Ruudi filmis. Siis ta oli ka mingi, et jõu, ma olen Ruudi. Siis meil nagu, me olime nii hyped, et me väga nagu... Ma olen Ruudi. Me lihtsalt tahtsime temaga hängida ja temaga koos minna Ameerikasse. Aga jah, need kõned ka, kui nad helistavad, need on nagu... Paul näitas meile, need on fully scripted nagu. On väh. Ja sinu ei on lihtsalt nagu üks samm lähemal sinu jaale. Mis te seal elasite nagu siis eraldi või kuidas see nagu korralduslik pool seal oli? Oli nagu palju te seal koos hängisite või see oli nii, et hommikul ratastega kokku sõidate või on pole ärast õrna ja mõike see seal välja näeb? Jah, meid pandi nagu eri turfidessega, et sa töötad nagu erinevat seda linna osa. Okay. Ja siis me nägime ainult pühapäeviti, kui on need mis iganes nagu mingid meetingud. Kalt. See oli nagu regroup. Või mis selle nimi oli, ma ei mäleta. See peaks olema nagu free day, aga see on lihtsalt siuke... Vaadatakse üle gameplan ja müügistrateegiad uueks nädalaks, uued fookused. Ja see manager ütles meile, et jah, et ma panen teid eri kohtadesse, et ma arvan, et see on teile hea, siis ma mingi, et teem, sa oled täielik idikas, sa ei tea mitte midagi, aga fine. Ja võibolla tal oli õigus, aga samas ma arvan, et ma oleks teinud veel paremat tööd, kui ma oleks koos elanud. Aga samas õppisin palju ka. Yeah. Seal ma nägime tegelikult nagu siis päris elu, kuidas USA-s elatakse.
ja üli palju peresid ja paljud neist olid nagu rõõmsad, paljud olid nagu üsna kibedad. Ja siis hakkas aru saama sellest, et mida võiks olla vaja inimesel, et ta oleks rõõmus. Siis tehti kõik, kes elasid seal nagu haibrik turfis, kellel olid nagu põhimõtteliselt mõisad ja autod, nad olid nagu oma olemuselt suht rõvedad inimesed, aga mõned trailerparki pered, nad olid nagu, neil oli palju vähem asju ja neil oli kõvasti nagu lihtsam elu, aga nad olid rõõmsamad. Siis see pani nagu mõtlema selle üle, mida oleks vaja elus, et olla rõõmus. Kaksteist aastat tagasi tabas ühte tavalist Eesti perekonda traagiline sündmus – surm. 2021. aasta suvel otsustas pere võtta ette ühe mõnusa puhkusreisi Saaremaale, kuid muretust puhkusest oli asi kaugel. Pereisale saabub anonüümne ähvarduskiri. Sellest hetkest hakkab hargnema lahti sündmuste rada, mis lõpetab vaikimisvanded ja tõstab pinnale sügavad saladused. Kes on küll jätnud luukered kappi? Seda saad teada, kui vaatad Elisa originaalsarja Süü. Kat! Kuule, ülinais! Teeme selle piloodi ja uue alguse klippiga kohe ära siis. Oota, kus seda üldse vaadata saab? Noot see loomulikult Elisa Hubist, mille jaoks ei pea sa tegelikult Elisa klient olema ja piisab ainult heast internetiühendusest. Veel loetud päevad saad sa Hubiga liitumiseks kasutada minu sooduskoodi, mille leiad selle video kirjeldusest. Ma kuulasin teie seda kuulsusega kohtingul saadet ka ja te rääkisite sellest oma peas kalal käimisest, et just kui ideede leidmise protsess on teie jaoks nagu oma peas kalastamine ja mida esimese väikse kala saad kätte, siis sellega saad veel sügavamale, saad suurema kala, on ju. Mida te ütleksite julgustuseks nendele inimestele, kes võib-olla nagu kogu selles kalastamise retkel on kiired oma enda ideid hukka mõistma? See vist on ka kõik nagu harjutamise asi, et nagu sõike peabki leidma selle enesekindluse selles, et minu ideed on ka nagu head või kõikidel inimestel on nagu unikaalne elukogemus ja tema ideed on teistugused kui kellegi teise ideed mingil määral. Ja mõtleks, et hästi kalal käia, siis tegelikult oleks ju SAL-des see, et meeldib üldse kalal käia või? Ja üldse meeldib ideid luua või midagi nagu luua. Kartus või nagu mingid ebavajalikud mõtted ei ole üldsegi vajalikud. Et see, et kas meeldib kalal käia või mitte, on kõige olulisem. Et, sest me ei käi nagu kellegi teise pärast kalal, vaid sellepärast, et ise seda kala süüa. Aga kui seda kala ei meeldi süüa, siis polegi nagu väga mõtet sealt edasi minna. Vajadust seda teha. Ja siis äkki on vaja lihtsalt leida mingi teine asi kalastuse asemel. Millised metafoorid. Aga kui palju teil nagu üldse seda tekib selles loomeprotsessis, et üksteist pakub mingi idee välja on ja teine mõtleb peas, et teda see pole üldse hea idee, nagu, et see on whack konkreetselt. Suht tihti on nii, jah. Aga kui head te nagu olete siis selles, et sa nagu gently ütled teisel, et jõu, see pole asi. Või te olete juba nii arjunud, et läheb kohe prügikasti, mis see on. See on gently. See ongi nagu filter minu arust, et kui üks idee on nagu piisavalt hea, et ta suudab üle elada selle kriitika, et see oli siit idee ja ikka veel nagu mitu korda tagasi tulla. Ja lõpuks veenda selle teise poolega ära, et see on hea idee, siis see oli nagu päriselt hea idee. Kuidas teil nagu endal kriitika võtmisega üldse on? Ma saan aru, et üksteise puhul see on nagu harjutatud värk ja tegelikult ma ise olen sama kogend, et kui ma lähen oma ajale midagi ütlema, ma tean, et sealt tuleb kas nagu väga karm ei või väga entusiastlik jah, aga kui on nüüd nagu väljaspoolt tulevad inimesed, jällegi nagu filmimaailmas töötatakse ju tiimina on ju, kuidas teil siis nagu selle kriitika võtmisega lood on, kas on kerge või tekitab nagu väikest väljakutset? Mulle vist meeldib, kuigi kritiseerib seda, mis me teeme. See on pigem inspireeriv alati. Isegi kui see on nagu täistuli või nagu solvav, siis see vist on isegi naljakas. Ja see viimane film, mille me tegime, see Topelt Turbo,
Rain Tolk oli meie retsensent. Ta pani meile nii haigel flame'i. Võiks selle kirja kuskil avalikustada. See on top. Yep. Mõtsime selle ära raamidega. Ma kirjutasin ka talle, et tšau, et aitäh selle eest. Ma oleks tahtnud selle kallale tulla. Aga nüüd meil on uus film. Ma tahaksin näitlema kutsuda. Ma arvan, et üks kõik keegi ütleb meie mingi töö pihta, siis me ise teame nii kui nii kõige paremini, mis me oleme teinud ja me näeme, mis me oleme teinud. Nii et ükskõik mida keegi ütleb, see nagu ei ole otsalt vajalik meile vist. Ja, sest me ei tee midagi mingi kindla sõnumiga, et me teeme seda sellepärast, et öelda seda, vaid me teeme enda peas midagi, mis meile tundub loogiline ja see, kuidas inimesed sellest aru saavad või mida nad sealt võtavad, see on nagu nende enda küsimus või probleem. Kui nad ei saa sellest aru, siis ei puuduta meid. Paljudel üldse mingit sellest päris karmi kriitikat ette on tulnud. Kas siis ma ei tea tuttavatelt või täitsa suvakatelt? Kõige hevikam on tegelikult TikToki komment. Ma just tahtsin sinna minna. Aga sinna ma ei lähe. Ma eile õhtul just vaatasin, et seal olid lambist inimesed hakkanud panema lihtsalt. Seal on hevileek. Aga see on TikTok eripära vist ka, seal on nagu väga tough playground. Jah, ma ei ole vaatanud, kes teistel on ka nii tuline teema. Ja me vist juba vaatsime seda filmi, see The Interview, kus nad lähevad seda Põhja-Korea diktaatorit intervjueerima ja siis ta ütleb, et they hate us because they ain't us. See on see mentaliteet, millega me võtame vastu äkki neid kommentaare, kui keegi ütleb, et mingi kaks jobi või kuivikud või mis iganes. Ma ei tea, see on naljakas ka. No kui heaks te üldse ennast nagu filmimaastikul oma ideede maha müümises peate? Et minu peas on nagu üks pool on see, et sa suudad selle hea idee välja mõelda üldse nagu see creative brain seal taga olla, aga lõpuks sa pead suutma selle ideejuga nagu deliverida inimesele selgeks teha. Kui heaks te ennast selles müügipooles peate? Filmi tegemine ja see ongi vist suht pool sellest, nagu et kui veeneb suudab olla... Ja mitte ainult siis meeskonnale, sest seda ei saa nagu üksi teha, et siis kõikidele nagu tiimiliikmetele ka nagu seda enda visiooni nagu maha müüa mingil määral. Ma arvan, et ma olen päris head selles. Üks kõik mida teha, seda saab nagu müüa. Oleme ise ka alati hyped selle osas, mida me teeme ja siis me olemegi nagu, jah, see on üli hea idee on ja... Ja siis on küll hea idee. Friends first, customer second. Always be closing. Ja attitude is everything. Räägime üldse teie uuest filmist, millega te nüüd kohe võttesse lähete. Kogu see üleskasvamise idee. Rääkige nagu sellest idee või sisu poolest mulle lähemalt. Ja rääkige midagi uut, mis te seal kohtingu saates ei rääkinud. No seal me mainisimegi vist üli umbmääraselt, et see on üleskasvamisest. Ja see film võibolla veel täpsemalt räägib sellest, mis tunne on olla kaksik. Film kaksikutest filmitegijatest, kes üritavad teha filmi kaksikutest, kes teevad filmi kaksikutest. Sisukas. Ta on nagu metamovies, seal ühe filmi sees on palju erinevaid filme. Ja nüüd me oleme vist juba 3 aastat kirjutanud seda. Me oleme alati võtnud nagu mingi uue challenge'i. See on nagu kõige suurem challenge, mis me oleme valmis kirjutanud vist. Et see film ongi nagu päris elust nii tõelisel moel, kui me suudame seda teha, ma arvan. Aga samas ta nagu väga painutab reaalsust ja seda, mis üldse on film ja mis on päris. Ja me tahtsime, et esimene täispikk oleks mingist teemast, mida me ise tunnetame kõige paremini. Aga võibolla inspireerib ka, kui me selle valmis saame, siis inspireerib äkki uuemad generatsiooni, et ükskõik kes võib ükskõik millest filmi teha samamoodi nagu meie. Kui ma kirjaldaks seda filmi veids veel, siis on veids nagu avatud buffet, et tegelikult seal on kõike. Ja just selle eesmärgiga, et inspireerida, ma arvan. Veids actionit, veids romantika. Vavatusi narkodiile. Jah. Nagu ikka, some things never change. Jah. Ja cast on ka päris pänger. Viusid tulevad näitlema ja seal on veel mitu paari kaksikuid. Castisime päris palju
inimesi, keda me teame ja paljust, kes võibolla ei ole näitlejad, aga me ise teame, et nad võiks olla filmis. Ja sõike supermarket casting strateegia, et me ei otsi nagu mingit näitlejat, vaid pigem seda tegelast või inimest, kellel juba on sõike olemus. Millal seda näha saab? Äkki oli planeetud 2024 september on praegu graafikus. Millistel inimestele see film mõeldud on? Pigem Gen Z. Ma arvaks. Et ma oma papsi seda päris vaatama ei saada viihul, kui ta just väga avatud meelega too päev ei ole. Ei, see on kindlasti film ka papsidele. Ma arvan, et see on film kõikidele papsidele. Kas on midagi veel selle kohta, mida te tahaksite? Midagi, mille kohta te saate, ma ei tea, saladuse loori kergitada? Ja kas üldse on nii, et teie lihtsalt otsustate palju te enne ära jagate? Või teil on mingi higher up, kes ütleb, et no nii, piuse võite mainida, neid mitte... Tegelikult me ei rääkinud läbi seda, nüüd me ei teagi. Aga me võime veel öelda nii palju, et me filmime suht kõik Tallinnas. Siin juuli, teine pool ja august ja kui keegi tahab tulla. Kus ta see öelda, et kas saab massistseenidesse kuskile tulla? Ja slaidiga meile DM-i, et tahate tulla filmi, siis me kutsume, kus vaja on. Aga sulle oleks pigem dialoogi rolli vaja. Pustasin öelda, et me Ranna väljand Instaga kirjutame teile siis Insta, et me tuleme kolmekese hea meelega. Kas teid nagu see international mõtteviis kunagi hirmutab ka? Sest reaalselt nagu iga video intekas, mis teist lahti lüüa, algab sellega, et te räägite, kui te üks päev Oscari võidate nii edasi, kas nagu on üldse neid hetki, kus te kuidagi ise ennast nagu, noh, mitte tahtlikult, aga ma kuidagi nagu hoogu maha võtate või teil nagu seda hirmu ei teki, sest on nii palju räägitakse, et Eesti on väike konnatiik, kus sa siis ikka siit USA-sse jõuad ja nii edasi, nii edasi. Ma teagi, ma arvan, et meil peab olema võimatu eesmärk ees, et me saaks selle pool liikuda. Kui me nagu unistame väikselt, siis me jäämegi väikselt unistama. Pigem unistama suurelt. Kas natuke peab nagu te luulu ka olema, et sellised, mitte et teid te luuluks kutsuda, aga ma lihtsalt räägin, et tihti inimesed ei julge isegi panna endale nii suuri eesmärke ja mul nagu endal on sõike väike kahtlus, et sõike tervislik kogus te luulut peab ka peas olema, et siis sa nagu julged üldse nii kaugel oma mõtetega minna. Ma arvan küll tervislik kogus te luulut sõrit. Ja see võiks olla mingi teesärk. Tervislik koguste luulut. Oh my god, Ranna välja on X Esko Bros merch tuleb välja. Aga minu mõelest see on täiega tõsi, nagu see on kõikid inimeste ühine joon, kes midagi nagu hästi teevad ja suudavad seda ka niimoodi, noh, kergelt läbi huumori prisma või vähemalt positiivse vaatenurga võtta. Just see sama nagu naljaks keeramine. Sa pead natukene te luulu peast olema ja siis sa ise usud ka neid samu asju ja sa panedki selle maailma ja need asjad jõuavadki kätte. Ja täiega nõus. Ja sinu puhul on ka seda tunda. Minu mõelest see käib täiega asja juurde ja ma ütlesin nagu kuulajatele siin episoodi algus ka, et minu eesmärk on selle osaga, et me oleksime teie sellest natuke te luulust mindsetist nakatunud. Sest see on täpselt nagu selline värskendav energia, mida vahel on lihtsalt nii väga vaja. Nüüd kui teil film saab purki ja lähete Londonisse, teete ma kooli lõpuni, kalastate, mis te seal veel teete? Ma kuulsin, et joogat. Joogat teeme iga päev ja... Mis värk sellega on? Kuidas te selle nii jõudsite? Ka vist, kui me võitluskunstiga hakkasime, me venitasime nii palju ja siis meil olid nagu puhkepäevad. Äkki kui me olime 18, siis me hakkasime tegema joogat lihtsalt, et saada keha rohkem liikuma. Ja siis mingi hetk me läksimegi, me ei teinud enam boksi ja tegime rohkem joogat ja jõusaali. Ja nüüd see muutud nagu... igapäevaseks rutiiniks, et märkame üles ja teeme joogat. Ja te tegi koos kõrvuti oma joogamatide peal joogat või? Ja täna ei teinud joogat, aga muidu küll. Ma olen maks kade. Aga mis teil nagu seda perspektiivi muutsite? Mainisite kuskil, et see tundus nagu mingi naiste venituslaager on ja kuidas sellest siis nagu teie rutiin sai? Me leidsime Ölibänger portaali Aalo Moves, kus on nagu erinevad stiilid ja kursused ja siis me saime aru, et või tegelikult me just käisime isegi mingis laagris, kus üks tüüb käis meile nagu üks mees, inspireeris meid, et jooga ei ole, et jooga võib väga füüsiline ka olla.
ja mentaalne ka selles osas, et nagu, või nagu joogaga on ju tihti mingi meditatsiooni asjad ka seotud. Et muidu nagu kogu aeg mõte käib ja töötab mingid ideid, aga joogas, kui saab sinna flow state, siis kõik, mis peas on nagu see, või saab nagu mõte täiesti välja lülitada, kui seda õigesti teha. Kas te näitate pärast mulle oma lemmikud joogapoosiga, mida ma saaks recreateida? Jaa, vabalt võime näidata. Aitäh. Ma googeltsin teie seda lemmiktreenerit ka või seda sama, keda te ka kuskil mainisite. Mis te nime oli? Dylan Werner või? Jaa, ma teda vaatasin. Aga seal olid juba nii keerulised poosid, tal mingi jalad. Ühesõnaga, see oli keeruline. Ma mõtsin, et kui te ette näitate, siis ma võin proovida küll peale salvestust. Ma ei unista saa minna kunagi tema juurde. Treenima. No räägides unistustest ja tulevikust, siis mulle meeldis teie enda võrdlus, et te oleksite just kui nagu abielus koos, et kogu aeg nina pidi, aga mis siis juhtub, kui üksteist päriselt abielub, kas siis te ostate kõrvut ja majad omale? Ma ei pole nii kaugele mõelnud just. Kuidas nii? Ma arvan, et see naine, kes väärib seda abielu, on piisavalt norm, et meie mõlemaga läbi saada või siis meie naised. Võiksid hästi läbi saama. Ja siis ma arvan, et kõrvuti majad oleks sõlt fleks küll. Must mõtse, kas sa jõuad selle jutuga praegu sinna, et elate kõik ühes majas, sest ma kõik ette, millised naised sellega nõus on. Aga kõrvuti majad oleks jumal lahes ikka väike tuvi post vaata akende vahel, see oleks jumal cool. Ja me peame arutama, kas kõrvuti majad on too much või mitte. Samas oleks suhtiga küll, aga eks me näe. Eks me näe, mida tulevik toob. Mis, mul on viimane küsimus teile, mis teie ideaalne retirement plan on? Nad alate on ju kõik oma filmid ära teinud. You've lived a good life on ju kõik nagu, kõik on süsteemist välja saadud. On aeg minna pensionile. Kuhu lähevad eskobrod pensionile? Tegelikult ma arvan, et ma võibolla lähekski baalile ja hakkaks jooga kuurudeks. Keegi peab nagu rändama suht kaua läbi baalimaastiku ja siis ta näeb mingit mäge ja siis seal vaja tippus on nagu üks tempel ja siis ta läheb sinna ja siis seal on kaks nagu sellest iidset nagu super munga välimusega tüüpi ja siis need oleme meie ja siis me õpetame talle nagu kõige ekspertimaid joogatehnikaid. Aga ma arvan, et me peame enne ise selle templi leidma ja õppima ja saama tõeliseks joogamungaks. Joogid on näedest, on ju. Super joogid, ja. No ma loodan, et teie juurde saab siis laagrisse ka tulla, sest kui mina kunagi nii vanaks elan, siis ma kindlasti tulen teile külla sinna mäe otsa templisse siis. Ja siis me oleme mingi, ma arvan, et teki 80 kuni 100 me oleme seal templis. Ja siis umbes seal perioodis. Ja siis peale seda... Kui tehnoloogia on piisavalt arenenud, siis võiks panna mingi robotjalad ja robotkäed. Ja või siis nagu full seal chapis laadida oma teadvuse roboti sisse. No kohe teie see loomikulised ajud lähevad kohe tööle ja mul hakkab film silme ees kohe jooksma nagu teile kohane. No kuulge, aitäh teile, et tulite täna juttu ajama. Minul on kohvi juba otsa saanud. Kas on midagi, mida te veel tahaksite hingelt ära saada? Äkki lihtsalt seda, et oli hea meel, et sa kutsusid meid... Kas ma saaks sulle ei öelda? Käige koolis, haridus on tähtis. Hoidke oma ema, ärge tehke narkootikume. Peske hambaid. Kaks korda päevas. Hommikul ja õhtul. Hommikul on kõige tähtsam. Hommikul on veel tähtis ka hommikutrenn. Kindlasti ärge seda ära unustage. Lõunatrenni ka mitte mingil juhul. Ärge ära unustage. That's it. All the good things. Tavai, aitäh teile. Järgmise korrani loodetavasti saavad vaatajad mind teie filmis kuskil taustal massistseenis siis näha. Jääme ootama.